A hmasa bik ah caan ṭha kan pe i nihin ceu dawh a kan hmuhtertu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan zong khua kik snow tla natein tlamtling tein biakinn hmun ah nan ra hna i fale tete he kik lakah snow lakah pumh ṭhul lo tein nan dihlak tein nan rat khawh caah hin Bawipa ka thangṭhat. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuchun caan ah Baibal kan i hrawmṭi dingmi kha Salm 103 si kan dihlak te kan theih ciami si. Le thawngṭha kan kal hlan ah pakhat upa lei in vei ka van philh dengmang. Zeilo thawngthanh ding um i atu kha meeting a si lai tuchun pumh dih ah khan pa nan chung le va chia zokzok hna u law kei zong rawl ka ei ve rih lo natein zei si paoh le a caan kha upat in vei ah meeting kan kai colh hna lai ti kha chim ka duh. Pangpar an i dawh hringhran. Ngakchia pawl an i nuam. Birthday hi cu a rak nuam ko. Happy birthday an ti ahcun a keu ka tete zong khi an tha nuam tuk la zeitin dek an theih ve hnga. Merh chih chih te khan um la Christmas ṭapnak hei ti bantuk an hmuh ahhin an i nuam tuk. Nan fale zong kha an i lawm i a birthday a simi Robert siseh, Daniel siseh, cun pakhat um rih ruak ti hmaizirh tuah ding an i chiah ruak ti rih in tu hi tuchun ah an donh hna le an dihlak te cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak pe ko hna seh. Tuchun Bible ca kan dihlak tein Salm 103 si le kan baihat ko rua tiah ka ruah le kan rel ṭi hna lai. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Bawipa, na lenhngannak le na dawtnak hi kan hmuh tikah hin kan i lawm hringhran, lawmhnak chim lo in kan um kho lo. Zeicahtiah atu bantuk caan ah hin mi tampi an dam lo lio caan si i nuncan khuasak har in minung um lio caan si sihmanhsehlaw na fale hika ummi vialte hi dam tein na kan chiah i ei awk na kan pek, hnipuan dawhmi na kan pek i kan nunnak hi thil ṭha na kan khahter. Kan i lawm tuk, na min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan na bia kan relmi le kan chimmi nih hin kan thinlung chungah Bawipa a thar in nangmah sin lawmhnak kha Bawipa le Pathian daithlang lo le kan tuah dingmi vialte nih hin Bawipa le Pathian kan sinah Bawipa le Pathian bia na chim i a bik in keimah zong na thawngṭha ka chim tikah na ka ṭanpi. A ngaitu dihlak thinlung ah rian na ṭuan i thluachuah na siter lai ci zumhnak he kan caan kan nunnak na kut thiang ah in Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Nizan ah Siapa Cung le Dawtku le Tin Ruak hum ah kan kal. Kan va kal i a thimi ka ka palh lon kum 50 le kum li hrawng si. Cancer in a zaw i a dam lonak nikum nai nai te khan a si an theih a rang ngai te vei ah sorry an theih rang ngai te a thi a rang ngai te. Hika cu sizung ah khin zawtnak i chimh si. A zual tuk ti awk an ruat bak lo. Sizung i an kal lai te tiang hi a dam ko le cancer na si tiah theih khan a lung a ṭum le si kho men rungmarang khin a dam lo i a thi colh, sau zong thlop manh lo ti si. Kan hnung lei ah khan nute pakhat a thihnak kong kan theih i ngakchia nute anmah kha gospel an si an ti, Gospel Baptist Church. A hlan ah biakinn i an kal lonak kum thum a si cang an ti. An pastor zong nih va len ko hna nain a hlam awk an ṭha rua lo. Le a pa hi a ding pah an ti, thong a tla DUI ah meh cu hnu ah cun thangchiatnak ka chimmi si lo fawh ei khati khan a um lengmang i biakinn an kal lo, hawi an nei lo, a tha chia i khati khan a ummi si. Le kan ruah ngai dingmi cu nu le pa hi dam a rak hau tuk ti kha kan theihmi si. Nu le pa hi dam a rak hau tuk. Kan duh ai pat tiah kanmah duh in kan rian ah maw thil dang ah maw khuasak i kan duhmi tuah paoh kha. a ṭha lo ton hnu ahcun a rak har tuk ti kha kan theih awk a si. Mino zong cu ṭhiamṭhiam kanmah duhmi paoh tuah hi kan nu le kan pa kan thinlung an thinlung kan hliam ve hna i a ṭha bak lo ti kha kan theih dingmi si. Le tuchun ah Bible ca hi kaa thimnak hi tukum kan kan tlangtar kha nannih aan damtertu hna cu keimah ka si tiah Bawipa nih a ti kha kong kha si. Thangṭhat nun hi a dammi nun a sinak kong kha ka chim lai. Thangṭhatnak le damnak hi aa pehtlai peng. Thangṭhatnak le damnak hi aa pehtlai peng. Thangṭhatmi cu nizan ah kan hnung zarh hla kan sak ko kha a thimi thingro nih cun an i hnin kho lo, an hnah zong a cawl kho lo. Cu bantukin thangṭhat cu a nungmi rian a si ti si i a dammi, a nungmi Pathian a thangṭhatmi nun khakha hika chim ka duhmi a si. Le kan kal colh ko lai bulletin kan zoh ahcun kan bulletin ah khan ṭha tein Bible cacang zong an i ṭial viar caah kan bulletin in zoh ahcun ṭha tein hmailei zong i chiah i thangṭhat nun le damnak nun, sual ngaihthiamnak nun te hna an i pehtlaih ning kha kan theih khawh ko lai. Le dam lo hi a rak nuam lo taktak. Damlonak chikkhat te kan ton caan ah khin kan theih. Kan dam peng ahcun a ruah awk kan thei lo. Rawl ṭam a har hna hi rawl ulh lawng ah aa thei. Rawl ṭam a har hna rawl lawng aa thei. Sifak timi te hna a harnak hi rawl hna van ul ah khin aa thei i kan si a fah pah khin aa thei. Sifahnak a tong bal lomi te cun sifahnak a har ning kan thei kho lo. Leiba neih te hna zong hi cu ṭhiamṭhiam in a si. Le khi vialte chungin a tawinak an chim ahcun luatnak a kan pe khotu hi Bawipa a si. Bawipa hi zei paoh in a kan luatter khotu a si ti kha kan thinlung ah i danh hna usih ti kha chim ka duhmi si. Salm caṭialtu hi David si i a nunnak hi a bik in zawtfah harsatnak fak pin a tong i thih tiang deng a zawtnak Baibal ah kan hmu lo. Sihmanhsehlaw anih nih a chim duhnak hi thlarau lei thil kong kha tampi a chim. Salm 103 a hme pakhat in paruk tiang hi amah pumpak caan a chim i paruk in 18 tiang hrawng khi Israel ca a chim i mipi ca a chim i a donghnak lei khan thangṭhatnak lawng te kha a chim. Bawipa velngeihnak a thangṭhatnak kong kha an si. Salm pakhat in paruknak hi tuchun ah kaa thim duhnak cu David bantukin kannih zong a dammi kan si men lai asinain thlarau lei ah thangṭhatnak a baumi caah David nun kan i cawnnak ding kong hi chim ka duhmi a si. A pakhatnak ah zeitin si tiah cun thangṭhatnak thangṭhat cu David nih a thangṭhatnak ruak cu maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah ti. Micheu cu minung hi kan hnunglei ka chim cang kha zinglo i kan tho le kanmah tein kan thin a hang. Kan nupi cungah kan thin a hang. Kan vale cungah kan thin a hang. Mino nih nu le pa cungah thin a hang. Nu le pa nih fale cungah thin a hang kho. Vawlei hi thinhannak in a khat. Pathian theih taktak lo ahcun a zei paoh hi thinhan awk an si. Biakinn ah kan hong le hla satu kan zoh hna le kan ngiat hna le kan thin a hang. Thawngṭha chimtu zong cu ṭhiamṭhiam cun kan zoh le a chim kel le chim kel lawng lawng si ko zeihmanh hi a chim hlei bal lai lo kan ti le kan ing a puang cia. Thangṭhat nun a thei lomi caah cun lawmhnak chim nun a thei lomi caah cun vawlei hi kan dam kan ti an kan rak zaw tuk. Atu ah na zaw sual ma na zaw kho men cu zeitin na na zawt le zawt lo na theih lai tiah cun bikan pakhat a kai lai i Joseph pa nih bia chim lai i ṭha tein a chim ko ralring tein a chim ko nain Joseph pa cungah na thinlung a nuam lo si ahcun na dam lonak pakhat kha a langhtermi si. Hla pakhat nih worship an van hruai lai ṭha tein an sa ko lai. Asinain pakhat na zoh i na hna tlak lo ahcun kha zong kha a satu i a palh a si men lai lo nangmah dam lo a rak si men lai. Cun hla zong an hon remh lai le kan fale tete nih har lamang ten zuamnak i hla an remh lai le na zoh hna lai le na thin a hang men ko lai nangmah le nangmah kha. Zei ruangah tiah cun na dam lo caah si kho men. Na dam lonak zong cu pakhat ummi cu ngaihthiamnak, sual ngaihthiamnak nun taktak kha na thinlung ah tlamtling ten nangmah um lo kho men. Cucaah cun dam lo lawng tein khah khawh a si. Cucaah cun cu bantuk minung caah cun khoika hmanh hi nomnak um kho lo pumh zong hi a mineng a thla rian ṭuan zong hi a va neng a thla mi kut tang i rian va ṭuan chinchin kha a mineng a thla i khoika hmanh kha nomnak lawmhnak timi kha um kho lo. Cucaah cun cu bantuk minung caah cun vawlei hi lungdonghnak in a khat. Cu bantuk mi kan si sual ahcun a pakhatnak ah nihin ni ah ka chim lai dingmi hi fiang tein ṭha tein ngaih a haumi a si. Biakinn ah thinhangmi, thawngṭha van chim van pek zong ah thinhangmi, tette khan pah zong ah thinhangmi si hi a fawi te. Cucaah cun chairman ṭuan bu zong thin a hang kho cu. Chairman ṭuan bu thin a hang kho. Cucaah cun thinhang lomi kan si khawhnak lai thinhannak, thinlung damnak kha a haumi a si. Le David nih a timi cu ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat u ti si. Nihin ni an thangṭhat ding Bawipa kan nei. Bawipa a sinak kha thangṭhat awk tlak a si. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Pathian a sinak hrimhrim hi thangṭhat awk a tlakmi a si. Bawipa cu zeiruang kan thangṭhat lai? Amah a sinak hrimhrim ah hin thangṭhat awk a tlakmi Pathian a si. Zeicahtiah cun kannih vialte a kan sertu a si. Nu le pa a kan petu a si. Fanu fapa a kan petu a si. Hawikomh ṭha a kan petu a si. A bikin kan hnunglei ah an chim cang kha siapa nih a chim kha evangelist Ngun Chum nih a chim kha US kan phanh khawh ciami bak hi rum a si cang. A bikin kannih ca hrimhrim ah cun Bawipa a ṭha tuk. Kan nu le kan pa chaw le va nih a phak lomi, kan neihchiah nih a tlinh lomi, camipuai in phit sehlaw atu ah citizen hmanh aa laklawh lengmang mi nih hin cun a phit cun kan awng men hnga lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hi tluk ram rum vawlei cungah ram rum cem a pakhatnak ah khoika ummi hmanh nih hika um an duhmi si cu mu. Cucu a kan phaktertu si i atu i ka chim dingmi hna tel lo hmanh in Bawipa a ṭhatnak le a dawtnak le a vel le kan cah thil ṭha a tuahmi cah hin Pathian hi thangṭhat a phu hrimhrim. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Lawmhnak he kan dihlak ten zapei bek nan Bawipa thangṭhat hna usih. Nihin ni ah hin David nih a chimmi cu maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah a ti. A nunnak hi a si. Psalm 37 a hme pathum ah chimmi cu ka uar taktak ka van peh ṭhan lai. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat u ti. Hi a nunnak bak ah hin vuivainak, mi thangchiatnak, mi sual hmuhnak kha si lo, Bawipa bak kha focus a tuahmi a si. Hi hla kan zoh tikah hin ka sining vialte van tuak hmanh u, a sining vialte, all that is within me, ka chungah a ummi vialte cucu zeithla aa tel rih? Kan thinlung, kan ruahnak, kan hngalhnak, kan thiamnak, kan thazaang dihlak he aa telmi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah hin na ruah khawhnak a dam i Alzheimer zawtnak hna na neih lomi hi Bawipa thangṭhat ding a si. Micheu cu an nung ko nain zeipoh an philh viar, an dawtmi hna min hmanh an thei lo. A poi taktak, a fak an ti tuk. Micheu cu rim thei lomi hna an um cu. Cucaah cun kan chungah a ummi vialte dam tein kan um khawh i biakinn hna kan rat khawh i Pathian thangṭhat kho dirhmun kan simi i lawmh tuk ding a si. Cucaah cun kan sining dihlak in Bawipa thangṭhat ding kan si ti kha hika hmun ah a chimmi a si. Kan pa, biakmi kan Pathian cu Mark a ngan 12 a hme 28 in 31 ah na thinlung dihlak, na nunnak dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak in thangṭhat ti si. Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cucu ka van chap lai Psalm 37 a hme pali ah khan a timi cu delight yourself in the Lord. Zeizong Bawipa khan i lawm ko ti si. Cucu Salm nih David ṭhiamṭhiam nih a kan forhmi a si. Nanmah le nanmah kha Bawipa khan i lawm u ti si. Bless the Lord tiah Salm nih a chim i Bawipa kha thluachuah pe u ti si. Lai Bawi nih lawmhnak kan timi paoh hi bless a kan chuah i bless le thluachuah pek timi hi aa dang ko tiah van ṭhen ning law a thiam tukmi ka si ruang a si lo nan theihthiam ko lai dah tiah ka ruah. Maw ka nunnak Bawipa cu thluachuah pe ti si cu. Bawipa cu zeitindah thluachuah cu kan pek khawh lai kanmah nih cun ka Bawipa thluachuah kan pek nak cu thangṭhatnak hi a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. ka chim lengmang mi a si. Pathian sinah kan ra i thawhlawm kan thawh i a kan pek cia chung in a si. Bawipa aa lawm ko lai e, a pe khotu hna nan cung Bawipa aa lawm tuk lai. Sihmanhsehlaw cu a kan pek cia thluachuah cu amah ṭihzahnak he kei dah hin nan cheuhra cheukhat rak pu, lawmhnak raithawinak ka rak pu na an ti kan pek i cu ahcun Bawipa aa lawm ko lai. Sihmanhsehlaw cu vialte cu aho nih thla hmang ti ahcun kanmah nih Khrihfabu caah kan hmang ṭhan. Kan duhnak paoh kan hmang ṭhan ko cu. Sihmanhsehlaw na nunnak in Bawipa thangṭhat timi cu zeidah a si ti ahcun na hmurka zong thangṭhat ding si, na thinlung zong thangṭhatnak hla a sak ding a si. Na um sawsawh zong ah hin Calvary ah khin na kal zungzal i a tuartemnak kha na thangṭhat ding a si. Mizo hla ka uar khawh ning cu Aw ka thlarau cu tlang ah chuan chunzan in va leng fo la i lalpa cross ler ah om cu nung in i va hmuang a ka uar taktak maw ka thlarau vailam pawng ah khan va kal hmanh va leng hmanh law chunzan va kal hmanh cuka hmun ah cun nangmah ca a temtuarmi Bawipa kha na hmuh lai ti si cu. Kan thlarau nih hin kan ca Bawipa nih a temtuarnak kan nih nih zalong tein kan um khawhnak hnga damnak kan hmuh khawhnak hnga a temtuartu hi kan thlarau zong hi Bawipa sinah lenter ve a hau. Nihin kan dirhmun peng le hmai zei ka tuah lai, zeidah ka sei unsa, zeidah kaa lawmh lai, zeidah kaa nuamh lai tinak in Bawipa kong hi ruat hrimhrim a haumi si hawidawt. Bawipa dawtnak hi ṭha tein kan ruat ding a si. Cucu kan thinlung le kan ruahnak zong kha, kan thazaang zong kha Bawipa thangṭhatnak kan hman ding a si i kan laam ding a si, kan kut kan hlirh ding a si i amah thangṭhat kha dong loin kan thangṭhat ding hrimhrim a si. U Thawng nih a kan chimh lengmang hi thangṭhat hi a ṭha tuk eh ti lengmang khi si. Kan thangṭhat ding Bawipa kha si, kan thangṭhat kan lawmhnak vialte hi amah nih a co ding a si. Le a pahnihnak thap hi zei ruangah thla Bawipa cu kan thangṭhat lai ti kha a van chim i thluachuah paruk a kan pek i cu thluachuah paruk ahcun a van chimmi cu kan kan i hrawm ṭhan hna lai. A mak taktak. Lo sorry, Psalm 37 ah khan ka van nolh ṭhan lai i a hme pali ah khan Bawipa khan i lawm u law nan saduhthah kha tlinter lai. Delight yourself in the Lord and he will give you the desire of your heart. Nan thinlung i a duhmi kha tlinter lai ti si. Nihin ni ah hin aw Bawipa i lawmh hi a fawi men lai lo, zeicah tiah cun kapte he nikhat ah vei ah kan kal le kapte nih bia ka ruahmi cu a thil man bak kai tuk cang a ti. Kannih chung cu ze kan kai sasai lo le thil kai zong kan thil kai zong ka thei sa lo le zei timi cu salei voi dang i salei pakhat te khi mu a ṭhami khi hlei sarih kan cawkmi kha 30 le fang fang li cang le ka zoh le ka tehtak diam ti ka thin hang pah ti i ce lo nak khan va zoh lo tehtak thil man a kai taktak. Dat siman kai in vawlei cung thil man a kai ter viar le thil man a kai ruangah hin atu nai hrawng hrang cu zi a kaimi nu pawl cu a thli tein lungre theih khawh a si. Nan lungre theih kho men. Food step cozah nih a kan pekmi te kan hman hman ah hin a kai tuk cang a kan ṭhih viar ko. Minung pakhat lawng rian ṭuanmi nan lungre thei rin um lai vawlei nan ruah ahcun. Sihmanhsehlaw vawlei thil kha ruat u law i lawm u ti kha si lo, Bawipa khan i lawm u ti si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Zei bantuk hmun ah kan um poah ah, zei bantuk khua khoika hmun khua kan um poah ah, zei bantuk khua caan kan um zongah kan i lawmhnak kha Bawipa si ko seh ti si. Thil man a kai ruang zong khan thil man cu va kai ko hmanh seh, Bawipa cu i lawm ṭhiamṭhiam ko u seh ti si. Zeicahtiah cun thil man nakin a kai deuhmi cu thil man nakin kan hman khawhnak a kaiter khotu Bawipa a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Na lahkhah a kai khotu le na hman dingmi thil a kaiter khotu kha ṭhaisan an si theng lo. Na nunnak na herhmi vialte leng in aan pe khotu cu Bawipa a si caah Bawipa kha thangṭhat ko ti si. Cucaah cun kan rian ah kan lahkhah karh hmanh hlah sehlaw, a karhmi zong le tampin thil a kai tikah dawi hmanh sehlaw, kan i khim lo zongah Bawipa cu thangṭhat ko hna usih. Hallelujah! Kan dihlak tein Bawipa thangṭhatnak kan zapei beng hna usih. Zeicahtiah cun hi ti ka ti lengmang tiah cun Bawipa thangṭhat hi fakpin kan pemh lo ahcun lungrawhnak hi tam chin lengmang. Le kei zong thla tam deuh kan cam a hau ti khi ka ruah. Bawipa sinah lawmhnak kan chim a hau deuh ti khi ka ruat ngaingai. Zeicahtiah cu atu thil ah hin thil man a kaimi le ze na kai tikah cun naa lawm bal lai lo. Khua caan ah cun na van ruat lai, a kan pa amah lawng rian ṭuan mi a si a si alah kha hi zat lawng a si, kan zekai ding hi tluk a si, hitin khatin a si, kan fale tin herh si ti kan ruah cun lawmhnak man na sihmanhsehlaw Bawipa nih hika man Pathian bia nih a kan chimhmi cu Pathian ah khan i lawm u ti si. A ngaite tiah cun kan lungre a theih sual i zu in lawmhnak kan va kawl hmanh ah khan zu nih lawmhnak mi pe lo te. Pathian thangṭhat lo in vawlei lawmhnak kawl hmanh u. Si zong nih lawmhnak a kan pe lo, nomhnak a kan pe lo, chikkhat ca lawng a kan pek khawh. Vawlei thil dang nih hin lawmhnak le hnangamnak a kan pe kho lo. Lawmhnak le hnangamnak taktak a kan pe khotu hi Bawipa lawnglawng a si. Cu pinah kan herhmi vialte a kan pe kho dih zong Bawipa a si caah Bawipa khan i lawm ko ti si. Le zei ruangah a pakhatnak a chimmi cu sual ngaihthiamnak ruangah. Efesa ngan pakhat a hme pasarih a chimmi cu Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter. Cucu kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak a si. Pathian vel cu a lianngan hringhran dah a ti. Sual ngaihthiamnak. Salm caṭialtu nih ka zawtnak vialte a ka damter ti. Asinain hika chungah a chim ṭhan rihmi cu kan hnulei ka chim bantukin minung nih a herh bikmi cu taksa damnak hi si lo, a pakhatnak kha sual ngaihthiamnak si. Kha sual ngaihthiamnak ruangah khan taksa zong damnak a chuak khomi si. Pathian a min thangṭhat si ko seh. Pathian he i pehtlaih lo hi Bawipa thluachuah sunghnak si. A pakhat a pakhatnak ka chim hmanh lai. Eden dum ah minung hna Pathian nih a chiah hna i hihi cu nan ei lai lo tiah a timi kha an ei. An ei tikah Pathian he an i pehtlaihnak a cat. An thi maw? Taksa an thi lo. An nung ko. Bawipa aw an theih kho maw? An theih khawh ko. Sihmanhsehlaw Bawipa he pehtlaihnak nunnak taktak petu thingkung cu a um. Kha thingkung kha an banh khawh sualnak kha lo Pathian nih a ṭhialkanh hna. Vanmi kaphnih har vainam he a conghter hna. Zeidah a chim duh? Sualnak kha ngaihthiam a si lo ahcun Bawipa he i pehtlaihnak a thawngmi thluachuahnak phun zakip a simi a bikin taksa ngandamnak, thinlung damnak, thlarau damnak a ra kho lo. Thingthei in ei sual ah an zaw kho, damnak khoika thla an hmuh lai? Damnak thingkung kha a um ti lo, nunnak thingkung kha a ṭhialkanh hna. Cu nunnak thingkung a ṭhialkanhmi hna cu Jesuh Khrih in a kan pehtlaih i amah nih cun kan sualnak kha a kan ngaihthiam caah cu nunnak thingkung cu thluachuahnak thlarau thluachuah cu a kan pekmi hi kha a chimmi si. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Pathian Jesuh Khrih nih vawlei a rat lio ah khan Pathian sunparnak a langh khawhnak hnga ding caah sual ngaihthiamnak le damnak kha tampi a tuah. Cucaah cun damnak a pek hna zongah a chimmi cu na sualnak ka ngaihthiam a si ti si ko. An sualnak a ngaihthiam tik hna khan an zawtnak zong a dam chih. Cucu Isaiah nih a chimmi si, kan hnung lei kan chim cangmi si. Sualnak ngaihthiamnak in zawtnak taksa zawtnak zong damnak a chuak khomi kha hika hmun ah a chimmi si. A pahnihnak Bible chim ka duhmi cu a fapa thawng cun luatnak kan hmu i kan sualnak cu ngaihthiam kan si. Kolosa ngan pakhat a hme hlei li ah chim. A fapa thawngin kan sualnak kha a kan ngaihthiam i luatnak a kan hmuhter. Nifatin kan nunnak ah a pakhatnak ah thinlung taksa na taksa dam men lai, na thinlung a dam lo sual ahcun luatnak na hmu rih lo tinak si. Cu luatnak cu sual ngaihthiamnak cu Fapa thawng in kan hmuh i cu Jesuh Khrih he i pehtlaihnak thawng lawng in taksa siseh, thinlung siseh, thlarau siseh, damnak kan hmuhnak kha hika hmun ah a chimmi si. Cucaah cun damnak kan hmuh khawhnak lai, luatnak kan hmuh khawhnak lai Fapa kha kan panh a hau i Jesuh Khrih thawngin kan taksa sualnak ngaihthiamnak le sualnak in luatnak kha kan hmuh khawh ti kha a pakhatnak ah chim ka duhmi si. Cucu ka sualnak vialte a ka ngaihthiam tiah Salm nih a chimmi kha si. A pahnihnak ah thluachuah kan hmuhmi hika David nih a chim i Pathian kan thangṭhatnak ding cu a pahnihnak ah kan khamhnak kong hi a si. Exodus a ngan 12 ah hika hmun ah kan khamhnak timi hi Mirang holh in kan chim si ahcun redeem, luatnak, Kawl holh in kan i hlan ahcun yuino ketin chen Bawipa nih Israel mi hna kha harnak Egypt ram an um lio ah Egypt mi hna lakin annih cu a thim hna i a khamh hna nak kong kha a chimmi si. Cu a khamh lio hna cun Israel mi cungah zawtnak le hriklai vialte Egypt ram i a tlungmi kha a tuarter hna lo. Taksa in himnak a hmuhter hna. Sia tlang nawl le bang nih cu a chim ning ahcun rai rial a tla ti. Rial a tla le Israel mi hna le Egypt mi hna kha innpa an si ti. Innpa an si le Egypt mi hna lo cu rial nih cip cikcek na tlak le silole khaubawk nih a hram i bul tiang in rawl ṭuan a zat ding ah an cik piak viar hna lai khaubawk nan ei viar hna lai Israel mi thlai kho cu a him a ti. Tahchunhnak a von lak i Bible ah cun um lo nain a chim ah a vei ka uar ngaimi cu Israel mi le Egypt mi mai ruang an i ngerh le an i ngerh i a zam komi cu Israel mi mai ruang cu rial nih a hrelh ti. Israel mi mai ruang cu khaubawk nih a ṭam lo ti. Zeicahtiah cun nannih cungah cun zeihmanh nih harnak an pe hna lai lo ti kha teh ti. Annih cungah cun harnak a tlungter bak hna lo ti. Israel mi fapa le Egypt mi fapa kha an i ṭi le Israel fapa cu thakpherh zawtnak na zuam bak lo ti, a tak thak bak lo ti. A damter ti. Hallelujah, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeicahtiah cun Pathian nih a khuaruahhar thilti khawh ṭhawnnak, khamhnak, redeeming power mi vialte i cawhmeh lulh in umnak hmun ah khin nangmah thengte kha luatnak pek khawhnak lam kha hika a chimmi si. Cuka cu a chimmi cu sualnak in luat khawhnak. Jesuh Khrih a zumtu hna cu Khrih chungin kannih hi a kan thim i hi vawlei a cung tlungmi harnak le luat sualnak le thilchia vialte chungin Pathian nih a kan khamh i a kan thim i a kan hlir i luatnak a kan pekmi a sunglawi tukmi si. Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Salm zong nih a chimmi si. Na pawngkap ah mi thongkhat an ril ko lai sihmanhsehlaw nang cu aan ven lai i aan khamh lai ti si. Salm 91. Cucaah cun cu bantuk te cu Pathian nih a fale Israel mi hna cungah khan a rak tlunter balmi a si. Exodus a ngan 12 in 15 chung kan zoh tikah cun Pathian khuaruahhar a khamhnak, sual ngaihthiamnak kha le mi hna cawhme lakin an umnak in Israel mi hna a luatternak hna kha kan hmuh. Salm 16 pahra a chimmi cu Maw Bawipa, sorry, 16 pahra a chimmi cu cuti ka si cu mithi khua khan na ka kaltak lai lo le na dawtmi cu khorthuk chungah na ka chiahtak lai lo caah a si ti. Pathian nih David a khamhnak kha hika hmun ah a si. Mithi khua chungin Sheol chungin Sheol timi hi phundang kan chim si ahcun a cheu nih cun hell an ti nain a cheu nih cun minung bawa chung i kan tonmi harnak horkuang muihnak kan kalnak khin a chimmi si. A cheu cu accident ruangah nan si men lai, a cheu cu taksa in damlonak ruangah nan si men lai. Nan hmailei kha nan nunnak kha a mui ah nan um. Cucu Sheol bantuk si ti. Cucu evangelist cheukhat nih hell fate tiah an timi si. A cheukhat cu zumtu kan si ko bu ah vawlei kan um chungah hell fate kha Sheol bantukin kan um caan a um. Kan nunnak kha harnak khorkuang chungah kan kal caan a um tawn. Sihmanhsehlaw cu chung cun Bawipa nih a zumtu hna cu amah a dawtu hna cu amah aa bochanmi hna cu a kaltak thai hna lonak kong kha David nih a chimmi si. David cu a ral kut chung a um i harnak horkuang a kal caan ah Bawipa nih a kaltak lonak kong kha hika hmun ah a chimmi si. Salm 28 a hme pakhat zong a chimmi cu Maw Bawipa, nangmah cu kaan auh, ka himnak lungpi, ka aunak cu ka theihpiak tuah. Na ka leh lo ahcun mithi khua i a kalmi bantuk ka si ve lai ti. David nih a nunnak ah dum in a um tikah a ralcah himnak a um ti lo tikah a dawt bikmi a siangpahrang hmanh nih innchung in fei in khawh a tinh tikah a nunnak ca a kawl tikah Sheol chungin a khamhtu Bawipa kha a ui himnak ca Bawipa sinah thlacam. Nihin ni ah harnak kan tong maw? Bawipa sinah thlacam hna usih. Bawipa nih a kan chanh khawh ko. Pathian min thangṭhat si ko seh. A fale a sualnak a ngaihthiammi Khrih in a thisen bak dah fapa thisen bakin nangmah le keimah le anih kha remnak a ser i cu a fale hna nih kan au tikah khan chanhnak chanh lo in a kan um bal lo. Au fanu le fapa hmanh nu le pa nih aw theih tikah chanh lo mi an um lo. Kaleb nih nikhat cu a ka ui nikhat ah ṭhutdan pawng ah khin vampang le ṭhutdan lakar ah khin ṭhutdan tlang a kai a kai la mah ten buzuk ti ta le ṭhutdan chungah khin a va rup tuk le a ke zong cawlok ṭha lo a kut zong cawl lo ha daddy, daddy, help me, help me ti le ai to ma a thiam hmasa cem mi pahnihnak biafang help me ti si. Help me, help me. Au ṭawh ma ti kho ti lo le ka orhlei kut pakhat in ka van chuah le fawi tein a kai khawh. Zeidah ka chim duh? Pathian nih a fale harnak kan um tikah harnak chungah um thai a kan senh maw tiah cun senh hlah. Kanmah hmanh nih pei maw kan fale cu harnak um kan senh hna lo cu. Nanmah bantuk mi ṭhalo hmanh nih aho nih tla nan fale nih rul an hal hna, nga an hal hna, rul an pek hna. Aho nih tla nanmah hi tluk mi ṭhalo nan si nain changreu an pek ah lu nan pek hna. Ka hal u ca, ka au ca kaan leh hna lai titu kan Pathian a si. A min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun khua caan ah cun Pathian nih hin harnak kan tonmi hi kanmah ruangah a si a hmuh ahcun cang ngai ding khin a kan chuah ve cu. Cang ngai hau ve. Na ṭang ve hau, na ṭuan ṭualmal ve hau, thla zong na cam hau. Thla lawng cam i na ṭang ve lo ahcun zeitindah a si khawh lai? Nangmah zong Bawipa bawmhnak halmi na si bantukin amah bochan nun kha thlau lo a hau ve. Hiti ka ti tak kan khamhnak ca ding a si lo, thlarau khamhnak ca ding a si lo. Taksa in harnak kan luatnak ca hin khua caan ahcun kanmah zong kan ruah hau ve. Phundang ka chim si ahcun Timote hi pawfah a nei. Paul nih ca kuat ah i zu a duhmi tampi nih kan i tlaih ve mi mu. Timote ti lawng silon khua caan ahcun mitsur zong kha ding ve ko na pawfah damnak ti ca ti. Thla cam piak maw cam piak, amah ca thla cam maw cam. Timote zong amah hi Paul zong amah hi hling nei dawh si a nun ah hin micheu nih an chim ahcun a mit a ṭha lo an ti. Asilole micheu nih an chim ning cu an hremnak i tuarmi hri voi 30 lo voi nga tuk in voi li hrawng te hna an kalmi ah hin taksan damlonak a tuar tiah a timi an um. Cu bantuk harnak cu a tuar i Pathian sinah thla cam a dam ve lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a lehmi cu ka vel hi na ca um ko, na thadernak ah hin ka ṭhawnnak aa langh a ti. Nihin kan cungah hin Pathian nih fahnak a kan senh hmanh ah Paul bantuk a si kho men mi cu kan fahnak ah hin a sunparnak i langhnak ding caah a senh khawh men. Cucaah cun cu hmanh ah cun vui hram in um hlah usih, Bawipa min tu thangṭhat ko hna usih. Hallelujah. Zeicahtiah cun kan fahnak kan um caan zongah Bawipa nih a kan kaltak bal lo. Salm caṭialtu nih a chim bantukin hell ah khan Sheol ah khan Bawipa cu a fale a kaltak bal lo tu a si. Kanmah khamh awkah van khin vawlei ah a ra i a fak bik thihnak a tuar i vawlei ah kum 30 leng harnak kanmah bantuk tein a ra tuartu kan tlangbawi Hebrew ngan pahra tlangbawi ngan bik kan tonmi bantuk a rak tong balmi harnak a tong i thihnak tiang a tongmi bawi kan nei i na harnak ah hin kaltak lo dingin amah aan khantu Pathian a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun kan harnak ah kan lungdong hlah usih ti kha a pahnihnak ah van chim ka duh. Kan nunnak ah khamhnak a kan pek. A pathumnak ah thangṭhatnak ding cu sorry a palinak dawtnak le velngeihnak a neihnak kha philh hlah ti si. A dawtnak le velngeihnak thawng a si. A dawtnak le velngeihnak caah khan kan thangṭhat ding a si. Miṭha caah cun thi ngam zong an um phum ko hnga nain a dingmi ca i thi cu a harmi thil a si. Asinain Pathian nih cun zeitluk in dah a kan dawt ti kha hitin a langhter. Kannih cu misual kan si ko rih ko lio ah khan Khrih cu kan caah a thi. Rom a ngan panga a hme pasarih in pariat. Miṭha caah cun thi ngam men tampi men lai. Aung San Suu Kyi caah cun thi ngam men tampi men lai. Sihmanhsehlaw nangmah le keimah caan thih awk a tlak hnga maw? Van tuak hmanh usih. Miṭha vawlei ah mingan kan timi hna hi an cah thi ngam mi tampi a biana miṭha pi khi va ti duh hlah u. A herh ahcun nupi fale cah thi ngam mi nu na pek ngam mi kan si viar ko lo maw? Thi kan ngamh te. Khua caan ahcun nan vale cah nan ngamh te, nan fale cah nan mah zawn nan ruah cuk lo. Hrik-rai zong nan ruah ṭul, nan fale an ṭah cang ahcun nan ngamh te. Minung ca hmanh ah cun kan ngamh. Sihmanhsehlaw Pathian a dawtnak khuaruah a harnak cu hitin a si. Kannih kha duh kan nung lo, zu hna kan ding, sualnak ah kan um. Pumh zong kan hmang lo, cu bu ah cun he tiah Bawipa nih a kan lem i ka fa ra tiah a kan timi hi a vel a ṭha tuk. Kan ṭhat hlan ah khan kan ca Bawipa a thi, Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Bawipa hi kan nunnak in kan thangṭhat hrimhrim ding a si. Dawtnak nih khan velngeihnak a hrin, velngeihnak nih khan zaangfahnak a hrin i dawtnak in a thomi velngeihnak le zaangfahnak cu Pathian nih a sinin kan hmuh i Cu a vel cu zumhnak kut in kan donh tikah kan cungah a tlung tawn. A vel kha khamhnak kha zumhnak zapei tein kan cohlang. Ka cheu cu ka zumhnak khamh ka si ko lai ti zumhnak porhlawt pi awk kan nei lo. Zumhnak cu zeidah a si kan zapei bantuk te lawng a si ko. Pathian vel kha kan i dawtnak te kha zumhnak si. Nihin ni ah aw mi tampi kan nunnak ah hin Bawipa vel hi a ngan hringhran ka ti. Dawt awk tlak lo a kan dawt. Sizung ka um ah khan ka ruat ngai te hi kong hi. Atu hi nifatin te ka si si kaw ni ruk sarih a ni kua hra sizung cu nan theih bantukin sibawi tein an kan simhlawm viar an kan ṭawl viar. Midam lo fom cu kan chung a thurhnawmmi a chuakmi cu a rim a ṭhami um bak lo. Pathian nih a ka cawnpiakmi cu ka vel hi a ngan tuk aw hitin dawh kan tuah cu ti khi si. Sayamah te hi an ra le kan khaan an luh bak ah hin lukhuh ah hmaihuh an van i huh an lu an van i tuam an uniform pi khi an van i hruk le a nam khawh chung nam a simi kha he ti an van kan thenh piak le an kan lak piak viar an kan hlonh piak viar an kut te nen kan hrawl kan ihphah an kan thleng kan khaan an chuah lai ah hin kan khaan i an hmanmi thil kha an phoih viar an chiah ta an khangh viar ta an hlawmpung an chiah ta hlonh ding ah ka tuak lengmang in kan ka nu le ka pa sin ha selaw an ka fim khu cawk hnga maw ka ti Kan nu hmanh hi Joy nu hmanh van sel hitin a ka sim kho cawk hnga maw ka ti. Keimah zong nih hitin mi ka ka sim kho hnga maw ka ti. Cu nih cun Pathian dawtnak fak deuh na ka theihter. Bawipa nih hin amah a dotu a ral bak kan si kaw. Bawipa duhlonak rumro tuah i aa lawmmi kan si si kaw cu bu ah cun kan sualnak a kan ngaihthiam i kan ek a kan hnawh i kan hnap a kan hnawh i kan zun a kan fimpiak i zeizong vialte ca a ca thih tiang in a tuarmi a mak tuk ka ti. Sizung sia siama te hmanh kha an dawtnak kha thih ngam in dawh rian an ṭuan aw. An kan thlop ah khan chawnh ve sual ahcun sizung siama te a thimi an tampi dawh aw. A thimi an tampi ve. Dawtu pa nih a kan dawtnak cu khanak a sang deuh rih. Kanmah ca hin a nun a pek i na sual zongah nangmah sualnak ca khan a thi ve. Cu a thihnak cu siakio caan a ngan hlei lo. Vawlei cung phungchim min thia minthang cem Billy Graham ca zong khan a ngan hlei lo. Cu bantuk te cun aan dawt i na zun ek zong aan fim i na sual vialte kha aan hnawhpiak i Khrih thisen in khan thiannak aan petu a si. Cucaah cun maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah tiah hla nih a phuahmi ka si. Kan nunnak hi Pathian dawtnak theih taktak ahcun thangṭhat lo awk khi a rak si lo. Hika a chim ṭhan rihmi cu a dawtnak kongah Jesuh Khrih cu zumh awk a tlakmi tehte, hrin hmasa bikmi fapa, thihnak in thawhter a simi a si i vawleicung siangpahrang hna a uktu zong a si fawn. Kannih cu a kan dawt i a thihnak thawngin kan sualnak chung khan a kan chuah. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Siangpahrang vialte siangpahrang, bawi vialte lakah bawi cem, cu bawi cu a ra i kanmah caah khan a thi, kan nunnak kha a kan tlanh ti kha hika hmun ah Biathlam a ngan pakhat a hme panga a chimmi si. Biathlam a ngan pakhat a hme panga a chimmi si. Nangmah le keimah caah khan dawtnak lakah a sang bik kha a ra pek i thihnak a innak kong kha a chimmi si. Cucaah cun Pathian kan thangṭhat dah ding kha si. A panganak ah nun diriamnak a kan pek. Johan thawngṭha bia a ngan pahra, a me pahra, pahra a chimmi cu mifir cu fir duh le tha duh le hrawh duh a ra. Sihmanhsehlaw kei cu khamhnak nan hmuhnak hnga ding caah le khamhnak lawng hmanh si lo nun duh dim nan hmuh khawhnak hnga ding caah ka ra ti. Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cu Jesuh Khrih a dawtnak cu hika hmun ah a van chim ṭhan i Johan thawngṭha bia a ngan paruk a hme 33 ahcun zeicahtiah Pathian pekmi changreu a pum kong kha chimmi si ni na kan hman ding kong kha si. Jesuh Khrih nih khan a pum kha a kan pek, a thi kha a kan pek. Zeitik hmanh ah nunnak ah diriam tein umter a kan duh. A pakhatnak ah zungzal nunnak ca thlarau ca nun diriam a kan pek. Biakam Hlun ahcun an sual thawinak ding caah hin raithawinak rak pek peng si. A ben ah nu pakhat siloah thil pakhat a hnawmtammi a tam taktak raithawinak i thenhnak caah hin sualnak thil ṭhalo pakhatkhat na tuah sual na tongh sual ahcun Pathian biakinn thiang ah na ra lai i tuu silole meheh asilole sifak mi caah laileng silole fangfak na van i put lai le changvut kha thilnu cawh lomi raithawinak ding caah tlangbawi sin na nawl lai i khangh a si lai. Na sualnak kha na phuan lai i kha sualnak vialte kha tlangbawi nih tuu a kut a ke a mit a kek lomi a tlamtlingmi cungah khan a kut a chuan lai i a thah lai. Thi cu aan theh lai i cu thisen cu nangmah can ai ah khan si. Sihmanhsehlaw sual thawinak timi hi voi tampi tuah a haumi si, zeicahtiah nifate a sualmi kan si. Nifate sualnak a tuah in a ruatmi kan si. Cucaah cun hi vialte thawinak hi a pe cawk ding kan si lo. Sihmanhsehlaw cu sual thawinak vialte nih cun an nun di a riamhter maw tiah cun hnangamnak a pe kho hna lo. Hnangamnak a pe kho hna lo. Chaw le va an peknak zong hnangamnak a pek kho hna lo. Sihmanhsehlaw hika Pathian bia nih a chimmi cu zeicahtiah Pathian pekmi changreu cu vancung in a run thlahmi hi a si i amah nih cun vawlei hi a nunnak kha a pek tiah a ti. Johan, Johan a ngan paruk a hme 33 a hme 40. Cu a nunnak cu a pek i cu nunnak a zummi paoh cu an nunnak ah nun diriamnak an hmuh ti si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Vawlei ah chaw le va a kawlmi tampi an hmuh chin lengmang le an diriam lo. An diriam lo. Chaw le va ruangah aa simi tam taktak an um. Khua pakhat ah pa pakhat mirum mi ṭhawng ṭha um caan phio in a nei leikuang zong tampi kaupi a nei a nun lio ah rianṭuan khomi si. Chaw le na saṭil arva zong tampi an nei caan phio in pi a nei. A thih lai ah a thin phang cemmi cu ka fale hi ro pakhat le pakhat i hoih lo in an i cuh lai ti a phang. A phang i ro a vuih hna. A ro vuihnak cu kheset ah an chuah i ca zong nan ṭial. Kheset ṭep khuai ah an chiah le. Cucu a van thi ruangmang le a thih bak cun a ṭep khuai hrawh cu fapa pakhat nih aa zuam. A fapa pakhat nih a ṭep khuai cu a hrawk i a pa ro vuihmi cu amah ṭang ka huih deuh in rian a ṭuan ṭhiamṭhiam. Minung hi cutin dawh kan si cu. Vawlei thil hi fanu fapa hi ro hmanh hna usih law a lo khomi an si, vaivanh khawh an si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan pekmi khamhnak ro in a chuakmi thluachuahnak cu zeitik hmanh ah nun duhdimnak a si i diriamhnak a si. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nun duhdim timi le diriamhnak timi aa khat. Ei nan duhmi zong nan ei khawh. I fen ei nan duhmi zong nan i fen ei khawh. Kal nan duhnak tete nan kal khawh. Um nan duh le um. Nun diremnak taktak hi a petu cu kan Pathian a si. Tuchun ah sin vawlei thil ah hin nun diremnak rak um lo. Amah Jesuh Khrih lawnglawng ah nun diremnak um. Cu nun diremnak cu a ben ah atu ah kan nih hna cu Pathian dawtnak hi ti ko. Kan duh le duh lo si ko Bawipa diremnak cu taksa diremnak cu tampi kan nei hrimhrim. Kan ormi kan duhmi a chuak poah kan duh le orange kan va cawk kan ei, kan duh le apple kan va cawk kan ei, kan duh le sa zong cu sarei zong cu a man fak zong aa cawk kho lo kan si lo kan hei rial lo si ko lai. Sarei zong cu kan duh le kan i cawk kho ko. Kan duhmi paoh kha facang ah duh hmanh u a hau deuh kan ti le a hau deuh kan ei. Minat ah an va kal le kan dun poh vai ah phundang chim dalan pot ah kan va kal la mu. Davan pot khi a chim thiam lomi kan tam ngai rua ka ti. Dalan pot kan ti la bak tu ma eleven pot kan ti me. Eleven pot ah kan va kal le kan duh kan va chok ko cu asilo vai. Vawlei cung hi a nuam tuk cu. Kan duhmi paoh kan ei khawh. Zeitluk in hlanom a hrial hmanh hrial kan hau i kan karh tuk le zanriah hna ei kho kan si nain atu in ei lo in kan um pah cang hi a cheu cu. Zeiruah cun ra zanriah zong kan ei ngam ṭhiṭha ti lo. Facang zong a tlor rumro duhmi atu kan hrial deuh deuh le facang zong a hau deuhmi kan i thim cang hna hi. Hi vialte a kan petu taksa zongah thluachuah tak tampi pe a kan pek cu hihi thlarau zongah hin diriam ten mi a pe khotu kan Pathian kha a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Pathian hi kan thangṭhat hrimhrim awk a si. Thlarau diriamnak a thuk deuhmi a si, biapi deuhmi an si. Kannih cun taksa diriamnak kan kawl ruangah amah thlarau diriamnak kan thlau lengmang mi balte hi a poi taktak. Na thlarau di a riamh hmasa a haumi a si ti kha fak deuh nih ka van chim ka duh. A paruknak ah thluachuah cu nun i tharchuahnak kong hi a si. Tuzing hi ka no deuh lai ti ka zumh voi dang nakin nizan ah dimoinak in kal le ruahkhumhnak sinan ka hawipa nih tanghra kan kai lio ka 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 hawipa nih a pakio nang cu na na tar hlei ṭung lo a hlan nak na dawh deuh rua ka tia ka ti. Ani cu a upa ngai a thli te khin mi theih lo kan ka sam hi ka thuk chom pei an si cu ka ti. Ka sam nih na piah tuk cang ka ti. Asinain nona a kan petu zong hi Bawipa ṭhiamṭhiam si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu lai tlak va na ṭhi na rual kha an ha fang sau ning cu alok chong an si. An vuna sawngkor tuk ah hin putar kum 60 khing an si cang. Si cu Zeitluk ka chim duh? Kan nunnak ah hin taksa nunnak zong hi thluachuah kan pek i thlarau zong i tharchuah khawhnak caan ṭha kan pekmi hi Pathian a si. Pathian a min thangṭhat si ko seh. Le hika Isaiah 40 a hme 31 a chim ko cu sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la mupi bangin an zuang lai an tlik tik zong an ba lai lo an kal tik zongah an tha a di ti lai lo. Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan hnung lei ah Joy nu he inn chungah hlasak kan i zuam le a bikal pa nih a van kan cer hro pa le a tuai tuai in hlasak thiah nan si lai ti si le hla kan sa kan inn chung kan rak cit ve. Tuan te kan sia duh hlah seh lo maw kan cit ve le Joy nu a van ngek taktak ka van ngek taktak i a cunglei pawl kan phanh lo ni olok chong si. Asinain Joy nu Rengkun kan um lio i ka sak khawh lomi ka sak khawh lo ko lo mei ka ti na sak khawh ko ti. Ah COVID-19 i ka zawt lio khan thil an ka phawt tar lamang thaw chuah khin ka cinter cu khalio cun lai zei pe ka sak khawh ti lai lo ka ti le ka aw sang deuh cang tu hen tawm te a hun tha deuh cang. Hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka tak zong joy nu na ka ṭap lengmang ka hning no deuh cang cu Pathian dawtnak thawngin thil dawhdawh khi aa cal aa cal ka hmai ah ka khap pah lo la ka bur pah lengmang la tu ka no deuh deuh cang. Aa cah lio keimah ca ka siang lo e tangka kan nei lo ka ti duh lo le a hong ka bur lengmang ve le tlawmpal te cu tuzing cu ka no deuh rua ka ti. Hi ka angki zong hi a hon hla ka pek kha pa thang pa thang laksawng si. Pa thang nih a voi khatnak laksawng a ka pek mi si. Ka lawm hringhran pa thang Bawipa thluachuahnak pe ko seh. Le anmah tlangval style ka van that khawh ve ning cu mu a rak ka cawk piak ko zeitin dah ka cawk piak nan thei maw? A va cawk le aza ti lo le Indiana mul le tlung kan dul a thleng man nak am ti lo sia nangmah nih ilak a ka ti le na rup maw ka van i rup le ka rup bak le pa thang dah ka chen bak ko. Zeitluk a chim duh nunnak ah i hrim khawhnak a petu hi Bawipa a si. Nonak a petu Bawipa a si. A bik in thlarau lei le bang ahcun a tarmi zong hi no peng khawh a si. Cucu David nih a chimmi si. Psalm 71 a melei si hlei a chimmi cu ka no lio tein nangmah nih na ka cawnpiak i atu tiang hin khuaruahhar na tuahmi kha ka chim lengmang ko. Atu cu a tar i a sam a par cang ai pat tin ka kaltak hlah maw Pathian hmailei chan a ra dingmi vialte sinah na ṭhawnnak le na lianhngannak ka chimnak ding ah hin nangmah nih ka umpi ko tiah ti. Pathian a min thangṭhat si ko seh. Salm caṭialtu nih a chim bantukin Bawipa ka noter peng law na ṭhatnak le na lianhngannak ka chim khawh peng nak hnga ka noter ti hau. Cungtanu he a no taktak te a nungak lio hna a no deuh rua ka ti ka zoh han. Siapa cung nizan kan vahnak lam a kong ah cei ah cungtanu cu a mak ko e nungak bantuk bak si ko ah nungak zapi in an tluk bak lai lo ti. A no tuk ti aa thenh tuk. Ka nu nu nau tlem nu khi a sam a van i tian le a van no deuh ṭhan fawn. Kan hnung lei ah Joy nu a sama tan ve le Joy nih a hnung lei zoh le papa ti le oi ti le Joy ka nu hi zia bawi ṭha pi he ne bang ko e ti. Joy nu le a pi bawi ṭha pi a palh cang na tu hi ka nu nu a no deuh deuh tinak si. U hei zong a no chin lamang cu zong mun a tar kho bak lo cu vulei ri ten kei le ani he kan lawn lam la kan tar kho bak lo kan mah kit kan hnung lei a niam deuh van siam kan kan hnung i a thu mi a ho dak singa a daling siro ka ti o thang non pi kin ai ama hmanh khi ava zo lo cu ti cu au ko tla chim tia cun Rebecca pa a hung kai lio kha siro ka ti vei tukum hi Khrihfa upa zong vei a niam deuh tete hi kan vei kan ṭhawng deuh timi kha van chim lio kha si rua ka ti ai amah pi a hmu lo cu khi a van ti le keimah zong ka si ve ko ka ti ka thinlung te khan Sihmanhsehlaw ṭhatnak cu Bawipa nih nona a kan pek khawh bak. Vei Mirang nih proverb an neih i nangmah cu ti cutuk in ka tar ti naa ruah ning te khin na tar ko ti si ka tar tiah naa ruah na tar ka no ti naa ruah na no ti si le siapa cung a van tahchunh i ka nu bantukin kum sila tar deuh hnga ani cu ani no deuh in um ati le vai sia cung anu zong hi no deuh um in um hau van i ṭamh deuh hau cang daithlang lo tein zeicahtiah cun nonak hi a pe ṭhan khotu thinlung nonak hi a pe ṭhan khotu Bawipa a si i a bik in a tuah ka kalpi duhmi cu thlarau ah David nih kaa lawmhnak hi atu Salm 103 i kaa lawmhnak bantukin kaa lawmh pengnak ka tar tiangah kaa lawmh peng khawhnak lai thlarau in thazaang thar kha ka pe ṭhan ko ti si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu Bible nih an ṭial lengmang mi si. Mino kan si lio ma kan thangṭhat lai van tuak hmun atu zing ah kan Khrihfa upa nawlngeihnak bakin hika hmun ah kan u le Susui nu le pa nih hla an sak cu mu an nungak le tlangval lio an ngaih lai ning olok chung si lai kha. Nungak le tlangval hna, Pathian thangṭhat u. Khi tikah thiah nan si tikah cun nan i zum sasai bu lo nawlngeihnak te nan sak lai cu. Atu nan aw ṭhat bik lio hin Pathian thangṭhat u. Salm nih a ṭialmi cu ka tar tik zongah ka no lio bantuk tein nangmah thangṭhat kaan thangṭhat khawhnak lai le nangmah sinah ka no lio lawmhnak ka chim bantuk tein ka chim khawh pengnak lai ti thlacam cu tar si hnu i pum i Pathian thangṭhat zong huam ha ha ti lo kha a pom lo anih nih cun ka tar hnu zong Bawipa ka thangṭhat lai ti u hei hi example bak si van zoh hmanh u. A upa cang mino hna sinah hlarem ding ah khin zoh aa nuam lo, sihmanhsehlaw a tar tiang bak in hla remh kho lai ti ka zumh. Pathian nih thluachuah pe ko seh. Tei ama taktak a thinlung a noter peng. Bawipa hi ka tar tiang bakin hla in ka thangṭhat peng lai ti determination kan ti lai cu sungphiat a tuahmi lo, a thangṭhat peng. Amah nun hi i cawn ngaingai ding kan si. Amai ka khap lo cun khua caan ka va thawh ve le hla hna ka cawng ve tawn. Pathian thangṭhatnak hla a sa. Cucu David nih a chimmi ka si. Hi ruangah hin pei ti kan lung a dongh bal lonak cu a si cu. Kan mihring sinak cu duhsah tein zor chin lengmang hmanh selaw kan thlarau sinak cu nikhat hnu nikhat na thar chin lengmang. Korin kuat nih a ngan pali a hme 16. Korin kuat nih a ngan pali a hme 16 ah a chim. Kan taksa sinak ahcun nikhat hnu nikhat hnu va zor chin lengmang si law thlarau sinak ahcun no chin lengmang khawh a si. Hallelujah! I nawn chin lengmang khawh a si. Cucu Pathian bia nih a kan chimhmi si. Le kan dihlak tein Pathian zei ruah thla kan thangṭhat lai? A pakhatnak, kan nunnak ah David nih thangṭhat bantukin thluachuah a kan pekmi pawl ruang a si. Khamhnak a kan pek, dawtnak le zaangfahnak velngeihnak kha ni kha a tlanter peng. Nun diriam tein a kan nunter. Nifatin te i tharchuah ding thazaang a kan pek i nifatin te kan nunnak ah thil ṭha in a khahter ko. Cucaah cun Pathian hi kan thangṭhat awk si. Cucaah cun amah sinin thangṭhatnak kha bau hna, amah rami hi vialte thluachuah caah a sinah thangṭhat ve nun pek kha daithlang hna hlah usih. Amah a thangṭhatmi le a thangṭhatnak hla sak ah aa lawmmi cu thluachuahnak a hmumi an si, damnak a hmumi an si ti kha van chim ka duh. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Si Bawipa zanriah kan lut colh hna lai i Pathian bia kan rel lai. Pathian bia kan rel khawh in thlacamnak si lai i zaangfahnak tein Khrihfa upa Bawipa zanriah a kan bawmtu ding kha hmai a rak chuak hna u law. Bawipa zanriah ei khomi kha tipil a ing cang i Jesuh Khrih khamhtu le bawi ah a cohlang cangmi an si lai i khamhnak a hmu cangmi. Bawipa zanriah kha kan hman khawh lo zong le ngakchia deuh a simi kha dai tein um hna usih law Bawipa ṭihzahnak tein nan nu nan pa hna nih Bawipa thi le sa a pum kan hman tik khan upatnak te he kan i chaw le zong le thawng dai tein kan cawng hna lai. Kan fale ka uar ngaingai hna. Kan ṭhangcho tuk. Kar hnih te lawng hi kan chimnak sinatein kan ṭhangcho tuk. Nu le pa hna zong ka vei kan lawmh tuk hna. Kar hnih chung te lawng kan chimnak sinatein biakinn ah fale he tiah dai tein umter nan i zuam hna i Pathian nan ṭihzahnak kha Pathian biakinn chung hrim ah a langh cah hin kan i lawm tuk hringhran ti kha van chim nolh ṭhan ka duh. Kan Pathian nih a thluachuahnak le tampin in pe ko hna seh. Bawipa zanriah kan i hrawmnak ka rel lengmang nain ka tawn nain nin zong a rel ṭhan ka duhmi kaa thimmi uhei kha zaangfahnak tian cungah hung kai law. Johan thawngṭha bia a ngan paruk a hme 53. Jesuh nih khan annih cu biatak kaan chimh hna, mi fapa ka sa hi nan ei lo i ka thi hi nan din lo ahcun nan chungah nunnak nan ngei kho lai lo. Ka sa a timi cu a chim duhmi cu a pum amah kha zumh si i ka thi a dingmi timi cu kan cah thisen a thletnak kha zumh a si. Nihin ni ah kan tuah dingmi thil hi Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak a innak cu keimah ca a si. Jesuh thisen a chuakmi thawngin ka sual thiannak a si ti kha kan zumh kha a chim duhmi si. Cu a thi le sa kan hmannak thawngin nifatin te i tharchuahnak, thazaang i hrimhnak, nonak, rianṭuan ah thazaang tlunnak, zumhnak ah thazaang thar hmuh khawhnak kha kan hmuh khawhnak si. Cucu Pathian Fapa Jesuh Khrih kan Bawipa nih keimah philh lonak caah nan van tuah peng lai tiah a kan ti. Ka thi hin i hrim peng u, ruat u, ka sa hin ruat van ei ṭhan u law i hrim peng ṭhan u tiah a kan tiammi a si. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Thla kan cam lai. Dawtu Pathian Bawipa, nangmah nih a zultu sin na cahmi hna keimah philhlonak ah ti sai kei le ti bantukin tuchun caan kan i LCC hna zong Bawipa nangmah philh kan sual kan hngalh ṭhan caah Bawipa kan ei ṭha cang lai. Maw Pathian Bawipa chang na lak i zultu kha na pek hna. Hihi nan ca i ka khehkhuaimi ka pum si ti. Cuti ṭhiamṭhiam cun hrai kha na lak i Bawipa sinah lawmhnak na chim ah hihi nan ca ka thi na thletmi si. Keimah philhlonak van hong ti bantukin chun caan ah Bawipa kan hman ning vialte zong he kan sual kha kan ngaihchih i nangmah kan i hngalh ṭhan lengmang nak ah can khawhnak kha le taksa thlarau thinlung kan dam.